Belaino koktwma kaham CNG malkhung mothornai rokni bagwi. Miya 24 September srang salni sanja jorao Korbukni SDM borom gwnang Semjoy Jamatiani yaktwi phiyogwi rwjakha CNG. Kok khurchatai kwlaio aswk jora kwdwkmani yagulo bo CNG sokpaiya wngwi tongmarokno Korbuk subdivision o join khlaimani nokha talsa phano se wngya kho. Logi logino CNG tubuwi phunukha borom gwnang SDM Semjoy Jamatia. Orono nukjago jora kwdwkma tongwi bo sabo develop khlai eba sabo develop khlaiya. SDM borom gwnang Semjoy Jamatia nokha talsa phano wngya wise CNG malkhung mothornai rokni jwngjalno nugwi nokha talsa wngya sini swkangno tubuwi phunukha CNG. Phiyaba phainai salo bwswk samung kaham khlaino Korbuk subdivision o abo norokbo jotono sawi mano. Abo hai khlaino borom gwnang SDM Semjoy Jamatiani khuktwi tamo saka khnawi naidi. Tini oro phaiwi soujonnamulokbhabe, ang SDM hisabe join rwmani pore borok phaijakha. Borok no nuksogwi ang belai khatungkha press club rokno. Press club rokno kaisa briefing rok khlai omono je Korbukni jug jug romwi borok nai tongmani je Korbugo bo kaisa CNG chalok wngthung hwnwi miya phoro borokni imang nukmani bastobo phaikha, mwkhang wngkha. Je miya watwi nokbarni bisingono oroni o CNG chalok khlailaijak joto tongwi. Puila o chwng CNG ni omo romakha, CNG gas romakha, Sotto Sadhan Jamatia hinwi master masa tongo. Korbukni no, bono puila rogwi chwng chenglaikha, boni pore auto rok akorok laikha. Miya phoro watwi matwi tongmani bisingono Korbukni gari chaloknai rok tei gana ginini je omo okra chakra tongnai rok bo hino puila chalok phaimani hisabe nai hinwi phaibaikha. Ang sohokare nailaikha, aroni o tongkha, ani DCM bo masa loge tongkha tei oroni boristo neta rok tongkha, okra chakra rok tongkha, hingkhe chwrai jubok rok tongkha, baksa chakri khainai rok tongkha khe nai khatung khajani bisingtwi chwng miya phoro rwlaijakha. Hingkhe omo message rwni muchungo je Korbukni borokni imang mwkhang wngmani kokno hoito tabuk kwbangma samaya tongjak khna. Borokni thani o tini press club ni bisingtwi, press club ni saktarmung bai, borokni saktarmung bai Korbukni amjonotani oro jotono sirowani thangnai je Korbugo CNG chalok wngkha, CNG nagwi joto borokno gari auto je je tongmani Amarpur thangya khe, Udaipur thangya khe, miya phoro sing chalok lai mankha. Omo Korbukni, Korbuk subdivision ni kaisa bwkrang phiyokjakmani hai wngo. Ma khatungo je Korbuk agi je omo bwkrang aswk ragya khe tongmani, abo bwkrang kaisa phiyokjagwi phaigo. Hingkhe boni loge loge chwng tei kwbangma jinis ni chini oro tabuk mathai tongkho sorkarni torof theke, bono nathani bo chwng dwgya khe jorani bisingtwi government ni thani je sujog subida tongmani no nathani o press club rokni bhumika kwbangma tongnai, press club rok no fourth pillar of the democracy hwnjago. Borokni bisingtwi saktarmani twi borokni procharni bisingtwi amjonotano sirwlaini chwng saktarlainai press club no. Belai hambai borokni loge. Chwng area development ni, borokni development ni thangtani o borokni loge o, borokni loge ang nango, borokno ang loge sana asa khai borok ang SDM hisabe romani pore agini SDM rokno rotwino sahajyo sohojogita khaiwi chubamung rogwi loge tongwi borok ano chubagwi Korbukni area no development khlai mano hinwi chongwi aswkno borok thani asamung narwgwi, bisas narwgwi tini press briefing thangkha, jotono khulumkha. Media takhukrokno chwng belai khatungjak, tamni hwnmale dirgho din romwi nai chini Korbuk sub division o chwng khub gas ba CNG ni bagwi chwng kosto wng tongmani. Miyani simin chwng gas manha, lai miyani simin udbodon khlainai chini SDM saheb gas chalu khai raha, lai tabuk gas gari phaijak. Chwng auto sromik rok plus chini joto public rok belai khai khatungjak chini Korbuk sub division o chwng gas mamani bagwi nai. Bini bagwi chini Korbuk sub division ni chini SDM sahib no belai belai khaino chwng dhonnobad maro, karon bini chaitokmung bai teibo chwng iro chini auto sromik rokbo kisa chini gas manani bai chwng andolon khlaiha. Je andolon khlaimani bisingtwi chwng success wngkha. Belai khlaino chwng Korbuk basi ba chini SDM sahib no chwng auto sromik wngnai khakchangma tei dhonnobad yapharo.